aba gusima spimya muna sana sokara chinga kicheno gochaga mu kwa times ndanule tukolinde twanyale ko nyoro mageniga kuran seme gurukunga nyali bali masaba nyali bali masaba byo uno baba sokara chinga kichago gochaga mu kwa times kusangana into egara abantu banyali okumanya mbiya muno na ino asokwira chinga kichaino ko chago tutariraga igainka andirende buna watebire abantu banya gutumanya. This is a beautiful home. Thank you so much. I personally love it. Na nchire wikaga mbiya muno ambengi ya metechire chinyoni chiro karibu sana very clean iganonka yasingi yogokara mbiya muno. Okay, ariri yo kwigongo teba nga bwatinda bwaminga bwatinda noga Thank you so much for the welcome. Karibu sana. First of all, mundo kora for the first time introduce bakomanya inu. Njengoro kurisa seria magendera kurunyari bari masaba Diana Nyaboke Ontiri igo ndo ibontiri bwaminga okay igano bwaminga ebona okay nkobori obuchumbe wanyari bari masaba okay yasaye karatwa nchire tike 2027 ebona inka igaiga asa specific kinyoleke na gegoro igange sabakwa gisabakwa now ngayo some education primary which mpaka university you've reached there. Primary na chakrete gisabakwaga primary okay kero na chakrete gisabakwa gachanga inda muikisi ere matega muikisi primary school okay na nyama actually alafu ngakora ngarangeri ugochikireri high school chinga kiechikireri yarenge kireri enkongupa yes lakini rende nasomete Kaimosi Girls Kaimosi western okay Kaimosi Girls naona kwa form 4 okay western Kuru Kaimosi nkaenda Masinde Muliro University alright kakora kuru Masinde Muliro ngakora masters the University of Nairobi okay in project planning and management. Masinde ngi wako to I studied communication public relations. Oh nice. Yes. Oh, that's great. Biya metava usi especially school wasomete. Kera bantu bakoranga umwana osomete ga nguberero mpipa ko motivated. That's why basically ngubo this way. Abana wasomete school mege sawa bona sa. Baba inspired. Yebona. Asa you was choreteli eta disase. Umetengo igutorenga amasase na machuma kuruhusi. Ono engineer sase kuruhusi. Lakini bona enche kobanga neri sase rizire ko identify wia engineer sase ria magendera. Kurunyari bali masaba. Yoke. Nese. Ebale. Eyobona. Kerewe karanste okamwa ngankero gokyo kogenda. Basically ne kuwa settled on MP seat. Karonkurigereri mwete nenchino mwakikura onyari bali masaba. Yes. Koru devolution ye chaka gocha twanyarire korora uborai ubongao yes lakini aso oyo igore kerogo ebintu mbire bunencho mwakikura na mwakirite nande in fact na makorete campaign yanene sana na amagani na rengeti na perform una omuchumbo nentumete gochi parliament lakini bune myake konya kwenda mwete oyo no gatano gochi kwera tindo chekyankoreire bono nkaroranga actually nabonda akore buya kubwa oyorororo gwagite sabo garanga aje no isaine nini saine nande anene mono mukwa ekinkorigerera inkeringa qualifications chira se constitution ninchibwate chance Nisomete. No what the papers. Bona. Abuku kwana communication wako leta. Kabisa. Tianya sawa kwani. Mbuya mono. First of all tutaracha rume tenje na very motivated. Okay. Na tubwate this time around abaswati betokeze kubulikira ukyo bujumbe. Mbuya mono. Kusiga Antonio gutwara muswati menoyo mo. Ubulikiro gikya kaira. Now bono ayibona lisa seria magendero. Inki kya koro kiringa this time around. Nabo muswati yako cha uruneli bali masaba gocha twanyarire korora ubonchuriri bokoba okay ditangani tuchake no magukoro mwamukwani ekegori kyaye muroche lakini ibintu na bare gokora gocha nkunya gochenchibire nona abana kinyaruka kuiruchi sukuru nande ko ba empowered no kuri kuchigasi au abokonyora umunyagitari urenyaruka na nene mono nandi nabo ba perform unaba abana bamura bonsi you are doing the same thing nchitari go na chite kuburie kiro gike to fight yani ngakurwani umwana usaba gaka libagari itondiroro wona nche nkaroranga aba nkwanere gentekenga abange batenga nkware kuburie women rep
bono mpabori nga ekekende ekekyobo chumbe ngiriko kana nga muntu musubati tabori no bwati qualifications icho kubori nayo bori ororo egere twins muna toko ba empowered chisukuru ne chigasi ao ne gasi buniyende iyo bono iko bono gityo kosa taninga singosa ninso atori kabisa nande ningeruete nande nkoromukia kyageraro kuna kwaburi swari erio abana tari abana nteba basubati anene mono changamoto nire tuguchitwaitira nande twarora bono nchikero ne ruete ningeruete nkoromukia nande abantu barre value asoko nchora inchibuno morai taringa banchori ngesengencho umusubati bachore sengencho nimbwate qualifications bachore integrity oburayo bwasyoku nande nchempa koleregasi ibono tenya sago konye mbiya mono oko moyo mwete ndubata ba MCA bachori through an election. I think there are 2 within Kisii County hekere women rep chuko choro basacha ngakera balishikura ibono because na bachumbi kibyao as women reps alafu unawakwana abaswati mbaje school just like us men who've gone to school to abaswati kurukusiba call big positions like now to give an example control of budget Margaret Nyakango they have performed tremendously well mono asobo MP you'll do it well nandi nchiningeruete nkore egasi abanyari bari masaba kibaranje banye lakini nande ngosegeta abana chinyaruka nande abasubati kwa jumla kero tokobori oborai anene monege nto nararorire matemo kwa no twacha kuomerana naratarire nindoje amabori nare toguchitwabori gunga nori serious no chekedebe yani ngabande mbare bagocha babori sengenchunga barabasubati gara bakobanga nkobori ade kamera babora it happens njone kingote byabantu nasaye kara twanchire nchina bongo saba banga banyakonga amagoro bambwa tokoboko tuikedebe tubari chiti cyabachinganira ibono nimba ninde curious kumanya kero kende kero gutena kutabanga ote abantu se musangirikano kwenda nguburi uri kero kyobempi abasubati nago correspond babwato moyo ngo musubati itone ero sokre to moko what happens when you mention gusekera bakorot kero natene nire gukwana abasubati nko babari no mogoko ono mogoko uyu umaite nabo kokokara lakini tochiko convert obe chikura nande nabo korenga none kero bakoni muna bakoseka nande lakini to manyanga nkiarengere lakini naratarire nande abuna umire mara mange more than once more than twice mbange tomoyo nande ngonya gwate abarenge round yeye na ntuno musubati itu togosira na ntu toraro robora ibo musubati ngakiboko kyagera gocha abagaka nabo bararaire baro robora iwabo ngakibole bono na inchiti gabato abantu abasubati torae kyagera na ntu nintu amagani ali ime mono no nyomba minu mukwa no musubati okumanya kabisa biribyime no kumaite apart from that yango tenga squeeze abasubati batanganira mu tsana paka chinyomba squeeze ngutu agachira barabasacha okonyoro musacha osokere mambi uchiri shuguri chinde andakolete ndagera mungu no sera gakiyombegete mambere drama baje musacha urwemete yewa magashite ukubwaterana so I have this conviction inga utori musubati as leadership it's important in fact yango tenga if there's a channel go champion for women leadership mukwa times asante sana I have done videos before singubule baswati ngaivali nyenengi toyo bakara chikura mbuya mono I thinking this time around njina kubwatira mbuya mono ngo push ya mujumba nega yalibali masaba mbuya mono naye ayako bakebe mbuya mono naroro no musayo lebona kero gukwa no metumo doka anga kwa very experience yasa mono okudoka anga kwa very kwa bulls ni Mungu maze ngo yunde some energy kurwa sole bono no musayi nakiaba saba correspond uchiso bugambi wawo osoko kanikwa ko muganda ikinda te baba saye babwate tofauti ne generation yeyende ne igente kinkire kenarire gusia ogoserwa abasaye baminto mbache tamo bagonte etogukubwaterana kyagire gente kenene ke chande tabasaye boniga currently is lack of employment. That is the biggest challenge abasaye bago face tari abagusioka Kenya at large ono barabumberwete asobonge bansire buno musaye omwabo tonyore kero because kero twairire taringa niche nabasaye kwa jumla twabwa egere umaiteni ntwa enambene ne tokwenda streets twachi kuandamana kero burayiburobobe bono lende kero twandamanire inki totakonyorera umusawo itu egere twacha
beka minds cheitamo twateba ing'oburai oboiga esing'encho omosayo itare ekerogo toisaranse todiscussinga etotagete tokore egasi yaito enchirere iga na iga na iga egere gochi motu abanto barora ing'a oborai bwa obosae nabo bore obuya ande tokore obonchoreri ase oborai bwanyarire koba korumaega bono bune campaign ya gusiga nakwira okoboko mbuya bono thank you so no musae bono bagusimbara bakubuli mpatiki ocho kubuli bwape kikamkiolai boniga omete bado mapema bado mapema lakini omete bagotenga mogusira na inwa senwe omonto ito narororo okwe ngonya gukwana ringa ngoboria robo president na indu no turi maega yae na ndimo kwisingencho kwaborie gente kiye chama tigato semi abantu singencho no bwate channel na ndi platform yo wikera abantu abandi tubasemi mbate biga anene mono oborai obo kurumaigo obo guchangiwa negente kege kuru kwe chama ingesingencho for example Matiang'i nkoboriare echama kiria gocha kubori ngabono bari bonse bibare echama kiri nabo gochi gwakire kuru bunaye mukwa gento kiringo chikiri kyareta oborai gete anne bono abande baye visitors egotiria Matiang'i ingegere baete era ondie iga narorire ng'a nona abantu bokamba kanete ng'a etugochi gwake suti bwate taringa uniformity ngo obeke suti mbariri eshati mbariri ne socks mbariri omaitoko be clown ngaki okorerekana era ondie nabo kubeke eshati ndabo obeke gekorote ke mwamu nali abange mbariri ebono egere ng'a abantu bachire gotengera ondie igo bagwakera omonto ekura tari echama igobone chichama nchiro chigo cha support Matiang'i bono bado na chitoko nya identify ngora and then chinga kichi chigoika abo togotebenga nao ipati yaito buna risase the brand ne yeiga igosira muntu getase go president epati ngucheria ya muhimu sana wanti kanya sago konya as you make the decision inyalikana nga you made the right one egere muchuko move forward nyalikana mbiyamule ubya ndoroche UPNero PL Pinchiro Kenya National Congress Kero Kenya Social Congress I mean other parties still affiliated in Matiang'i or PNU all over the country na Matiang'i already that freedom na obyo correct you go support na olinda mwananchi the movement ngochere we had kereto abate obo MCA chiba elections ngwaroje Jubilee oro tukatwara UPA tukanyoranga Jubilee nja bete fronted niko Matiang'i na open for other parties to be allowed to go by nende kubwa and they say ikigokora abo open ngiringa personalities are different but guchigotaka inga bona akavo montas chimba bachiae esengenje nga nabwate chinguru chibesa gose support yere njirende nende ochocho rukobo murai kago chikokorera abantu amagenderero gosiga sibuna baganiti that's important now twanyore usisiase yetu yabere chimpijire in power especially chanari abantu nga bakuba sere nichibasa chuka bakwenda paka bikira abantu bakuru chi standard watanga ganti mundu kuru below 10,000 and ke ya very big challenge to you as an aspirant, a young upcoming aspirant. Yes bunenje ikori kende andi nabokora igwa asemesangire kanongo tena nabongo tebenga naboranyo etinda ikera gutwari etingera asibuya igo tari no era asibuya era asino no gusi ine challenge yenene lakini nje igo nesogeti at least ko encourage umusae ingatari lazima omuntu bwate chibesa bieka nero rachoru abo murai tari abandoka pakumutaka nabakubo jagera nabokonyora nabo mukuru chinyomba ao with different needs and capabilities mwasome class yake mora lakini kwanyora inga na haro bwate obu asense mogete usisichise miense mogete no karweta se nyomba erinzake that's true bono nabokoro umuntu nabakurwe family etenyarete byayigo lakini obwate leadership skills that's true around yeye nabo basae abangena nabagaka baitabirenga ngusira bale no muntu yotabwati egenere bamwempa no kumwempa obo batomwe wetusabwati nomugwana bongori bugabana nyamira ngire boli tari ngotenga ki actually mukwa nari kurigererie gentekyo kanga tingi yoga igesinde kanga nono gukwana komotindi gukwana komoboniga yes one this body kwambori ritangani those were some of the things nari gocha kurigererie they were
becoming a discouragement. Kabisa. But nchengateba igonko bionchora bibe an encouragement. One, to the society. Two, to the girl child. Yes. Three, to women and the youth and the community at large. Okay. Avon. Tena sawa kwa ni still.